Baba Ḥsan. Ça va cwiya? Ça va. Wallah, lḥemdullah. Lɛwina. Mačči d winna lɛwina, d wa i d lɛwina. Lɛwina. Anwa i d lɛwina, lɛwina? Ẓriɣ. Lɛwina. Qqar ẓriɣ lɛwina amecṭuḥ. Amek telliḍ? Lḥemdullah. Lḥusin, nekkini. Ça va. Lḥemdullah. Ḥsen. Nekkni normalement anga nettili, ur aɣ-d-ṭṭafaren ara. Lawliya anda ttilin. Yezmer ḥedd later-nsen. Wagi d idammen d abiḍ, wagi d abiḍ, I tura, yiwen kan i d-iddmen tabyat, mačči lkul. Yeksi yerra-s. Ad truḥ. Tura waya ddunit, ḍernan-aɣ.